Denis Podalides, Guillaume Apollinaire, Alcool. Palais à Max Jacob. Vers le palais de Rosemonde, au fond du rêve, Mes rêveuses pensées, pieds nus, vont en soirée. Le palais, dont du roi, comme un roi nu, s'élève, des chairs fouettées, des roses de la roseraie. On voit venir au fond du jardin mes pensées qui sourient du concert joué par les grenouilles. Elles ont envie des cyprès, grandes quenouilles, et le soleil miroir des roses s'est brisé. Le stigmate sanglant des mains contre les vitres, quel archet mal blessé du couchant le Troie. La résine qui rend amer le vin de Chypre, Ma bouche aux agapes d'agneau blanc l'éprouva. Sur les genoux pointus du monarque adultère, Sur le mets de son âge et sur son trente-et-un, Madame Rosemonde roule avec mystère Ses petits yeux tout ronds pareils aux yeux des Huns. Dame de mes pensées au cul de perles fine, Dont ni perle ni cul n'égale l'Orient, Qui donc attendez-vous de rêveuses pensées en marche à l'orient, mes plus belles voisines. Toc-toc, entrez dans l'antichambre, le jour baisse, la veilleuse dans l'ombre est un bijou d'or cuit. Pendez vos têtes aux patères par les tresses. Le ciel presque nocturne a des lueurs d'aiguille. On entra dans la salle à manger, les narines reniflaient une odeur de graisse et de graillon. On eut vingt potages, dont trois couleurs d'urine, et le roi prit deux œufs pochés dans du bouillon. Puis les marmitons apportèrent les viandes, des rôtis de pensées mortes dans mon cerveau, mes beaux rêves mornés en tranches bien saignantes, et mes souvenirs faisant des en godiveaux. Or ces pensées mortes depuis des millénaires avaient le fade goût des grands mammouths gelés. Les os ou songes creux venaient des ossuaires, en danse macabre aux plis de mon cervelet. Et tous ces mecs criaient des choses non pareilles, mais nom de Dieu. Ventre affamé n'a pas d'oreille, et les convives mastiquaient à qui mieux mieux. À nom de Dieu. Qu'ont donc crié ces entrecôtes, ces grands pâtés, ces os à moelle et mirotons, langue de feu? Où sont elles mes pentecôtes? pour mes pensées de tout pays, de tous les temps.